Halo teman-teman, masih di channel Ilham Official. Sebelumnya jangan lupa like, subscribe, dan komen Ilham Official. Karena kita akan membuktikan Indonesia kreatif dan cerdas. Oke guys, welcome back to Ilham Official. Kali ini kita mau buat namanya pistol bambu. Sebelum itu jangan lupa like, komen, dan subscribe. Lanjut kita siapkan bahan-bahannya terlebih dahulu. Bahannya ada bambu yang sudah saya cuci. Ini dua bilah bambu. Hanya fleksibel ya. Alatnya ada gaji, golok, dan jangan lupa ya guys, ini kita buat pelurunya, nanti kita rendam ini sambil nunggu. Langsung saja kita buat. Kita rapikan terlebih dahulu bambu yang masih utuh. Lalu kita ukur panjangnya kira-kira segini. Kita ukur. Jangan sampai rontok sini ya, nanti peluru yang di depan nanti enggak kebablasan. Dan kita buat pegangan yang sebelah sini. Rapilah. Ini enggak cukup ya guys, yang ini kita coba saja masukkan, kalau nanti muat ya cukup, kalau masih seret kita ulangin sampai pas. Kalau ada bambu yang udah kering, jadinya enggak lentur ini. Kayaknya kita bersihin supaya tidak tajam.
gelar gitu bagus. Nah ini kan karena babunya masih muda jadi ya gak gitu bunyi. Nah,